Praise the Lord. Ia le atua. Mo lava ona Silvi inga ma le whaafitai le atua I le nei aso ia po le nei fo ia o uli. Ia ona o le alofa maleanga le lei o le atua. Ia ua mawhai ai ona tātou to e mafuta I lunga o le tātou wala leo. Ia tau sila mai fo'i I le nei vaenga le o uli ma tau wawai atu. Ia tonu lava le loto I le alofa maleanga le lei o le atua. Whai ai ona tai mai lo o to soifua ma so ma tau wola. Ia tonu lava le loto I le nei o uli. Ia o lo whapena ona hanga le lei le atua. Tonu loto. Ia o lo whapena ona manuia mai le ainga pele a le Global Kingdom TV channel. Hallelujah I le nei, le ngata I le nei vai yaso I wheau mga ruenga o whaiva fo I matiute o fuafuanga le tangata lava ia. Ia e mai se fo I o le au ngā lulue I lunga o so o se ala leo I le whaasoa ina o le upua le atua. Ia ele ngata I lea o le misiona numera tasi o le tala I ina lea o le wheau po le malo le atua. Ia o lo o whapena o na iai I tātou na tali I ma whawhine o le malo. Ia o lo o iai lo tātou whaamoe moe po o lo tātou ngā luenga whai. Ia po le mafua anga fo I walai o na tātou iai le nei lalolangi. Ia o le whaaso o ina o le fola le o le upua le atua. Ia e mai se fo upu lenga o lo whapena o na tātou iai e whaatalofa atu ai I ma whaafeloa I atu I le pa ia ma le mamalu o se o tātou ainga pele le Global Kingdom TV channel. I le nei o uli e whaatalofa atu ai I le sunga po le tātou CEO o le tātou wala leo. Sunga ia Pastor Mike ma le whaletua ia Sarah. Whapele no foalo vi ia le atua. Whaftai le atua ia ona o le soifua o foina atu. Ia e mai se foi. Ia o le tatala ina foi o le avanoa mo I maua. Ia ua mauru fale ai foi I tono le potu fasala lau. Awa ana le ai le whaatangana. Hallelujah ana le ai foi ia le avanoa. Ia uwhapena o na tatala ina mai. Ia le mawhai foi ona nofo atu I lunga le ala leo nei. Ia le whaatalofa atu ai lau sunga malwhatua. Ia e meso le nofo alo. Pa ia le kalesia. Ia vi ia le atua. Whaatalofa atu fo I le nei au uli. I au auna le atua mo tau whaletua. Mese foi o ta mama tina matua. O ainga mawo. Ia o paanga fo I ale tātou au nanga. Po le tātou por kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Whaptai atu I le atua. Ia ona o le nofo tatalo fo I ale ainga le Global Kingdom TV channel. Awa so se whaalapo tapotonga lama. So se kalesia lama. So se ala leo fo Ia olo o iai lava I lātou o lo tutu mai. E whapena ona supporting na fo'i ia le au fola e ala I tatalo. Ia e mai se fo'i o le tapua inga. E manuia I lava le loto. Whaatalofa atu fo'i I le nei o uli. I o maua ainga e mai se ai le ainga o keriso. Le e kalesia pele. Le li o file mu. Whaatalofa atu ia te otou I le nei o uli. Mai lava se au pito I matua. Se ia o lava se au pito iti. E fia lava le loto I le nei aso. Ia ona ua mawhai fo I ona a wai mai fo I tusai fo ia ma le tātou por kalame ia o le tātou por kalame lona 5 palu nei. Tātonu ia ua lata fo I tātou. Le o tātou ia I le masina lona 10 le tasi. O le nei tausanga. Ia whaamalo ia te oi. Mai moa mai I le nei aso ia po le nei fo I tūla. Ia whai lava o ia te oi. Malo lava le
polo lo fatafata ia ma e whaamalo lava o ia te oe malolo ona sai, malo le folau, malo le whaamalosi, vi ia le atua, awa anga le aile lo whaamalosi, le ailo ona sai, ia tātou te le tu vai mai i le nei vai taimi fo i o le tausanga, e ui lava ina lutia i puava le fōlaunga, a tātou te mapu lava i a ao iova, o a ao i o le atua, ia o lo whapena ona tātou iai le tele o aso, ma le tele o taimi, whamai o lona alofa e tele ngese lona toa sa, ai o lona alofa, ua tele ma mo o e mau, o tātou iai i le nei mai taimi o le o langa e mese foi ia o le soifuanga o lo tātou iai ia ai o le 𝚗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗚 le nei o le Faugagana o le Malo Isaraelu ia vi ia le atua ai le i tuina atu i le au na le atua ia i le nei tula ia ai o le au saunia se talo ia e amataina ai ia le tātou au nanga i le nei a holi. Glory, hallelujah. Vi ia lava oelo mātou atua, mātou te whanene e ina lo suapa, a wai tatau ma ono mea ia te oele vi inga, o le whamanu ma le whane tanga. Le atua lo mātou ta mā mātou whaftai ia te oe, ua mātou toe mafuta, ma le so mātou a inga pele o le Global Kingdom TV channel, i lunga le ala leo nei, ona o lo walofa ma lo wanga le lei, sa e leo ma e pui ai lo mātou ulu fafo ma lo mātou ulu vale. Le atua lo mātou ta mātou whaftai a te oe ona o lau leo ma lau puinga, o lau tau singa i a te i mātou, a o mātou iai la mātou servalinga, ia leo wa mātou o mai i le māsina lona se fulu ma le tasi o le nei tau sanga lua o lua wha, mātou te whaftai a te oe, a wana le se noa oe lo mātou atua, ia mātou te le tau nuu mai i le nei māsina, ia po le nei aso, po le nei fo i tū la lo mātou atua, o le sili ese ma le matautia leo oe, whapena o nei whaali mai, ma e whailoa mai a te i mātou, e ala i foafoanga la ua fio, ai le ngata i lea e te loa mai lo matautia ma lo siri ese, e ala i a ua fionga pa ia lo mātou atua. Sa uni fo e tatala lau upu lo mātou atua i le nei a uli, a lo whangia nganga pa ia mātou te mana o mia lava oe, lau whaatumunga ma lau whauunga e maise, o le whaalinga o lau upu lo mātou atua. Talo i e whamanuia lau o auna po le mātou CEO, pule le nei ala leo, Pastor Mike malfaltua e Sarah, maise le no foalo ma le ekalesia, ele whangalo ina foila o auna ia Pastor 𝚟𝚑𝚙𝚎 malfaltua, maise le ekalesia le lofatu noa lo mātou atua. Talo foi whamanuia i au auna, hallelujah malfaltua o ta mama tina matua, e maise o pa anga le nei au nanga o le Faugagana o le Malo Isaraelu, lo whangia fo i e o whiangai mamai o le tino, lau wha malo longa pa i atu i ate i lato i lungo o lato moenga, tono whale mai, whea lava se meo o mai moa mai ai, hallelujah o lo la ngona se meo ti ngai o lato tino, o e lava i ova rafa o le atua wha malo lo. Pa i atu lau wha malo longa i ate i lato. Mana tua i le atali i ai laie, so i ai pea o i at whare mai tama, talo i a whapena o na sausau wina, matua i whalo loto lo toto i lunga i ate ia, tama i a aso renga ta i leo, le uso i a ula whaleni, mana tua fo i a sister Lani, lau wha malo longa i ate ia, e maise, o i lato malava tama o whapena o na whata utolia i ngase o le tino ia i lau wha malolonga. Talo fo i e whamanuia, hallelujah, i o mātou a inga, e maisio so mātou e kalesia, ngata i leo pa anga wo mai e masani lo mātou atua. Talo fo i mana tua lo nu o Isaraelu, o lo i aita mawhanau o Samoa, o lo o ngā lulu e mawhao ngā ina ai o lātou
ola I totono lo nu ia whaamanuia Yes. ia te la tau lo mātou atua alofangia fo I lo nu I au pā Ierusalema mana tua fo I nofo tua oi ia iai pele file mo la o fio talo ia whaamanuia haleluia I tue whao le nei lalo langi ia whapenao na o atuai la mātou ngalu e ngawhai o le asoaina lea ma le talaina lea o le Malo o e lo mātou atua. Amen. Whamangalo se whale tonu e mā ua malau auna I le nei au uli lo mātou atua talo tu ina atu le amataina o le nei au onanga o ngā tutonu se ia o fo I le taime whaiwina fo I ai le vi inga ia te o lo mātou atua. Nā le talo tamai alatu le sofpelo Yesu ma mātou alii ma lo mātou whaola. Amen. Amen. Hallelujah. Ia ele tuina atu I le au nā le atua ia mo se saunang foia mai se le talaina o le tātou mata upu ia o le tātou tusi whaitau pe o na whaanga solo I pea ia le upu whamalosi I tātou I nei aso I maua le na e te tangtanga I mai I le tātou screen I o lo whapena ona tuina tuai ia le lua le nofua I ngā tupu ia le mata upu e balu ia le whai upu e mua se ia panga te suma tasi ia whapeona ia I lau tusi ina ia te oe ia whaifona te whaunga ina po ngai te le whawhainga ruenga po whea lava se po ngai ke alu lau tāwale ia ngai tātou ngai ai lau pai po app tono lau telefonu ia tātou o whatasi ia lo sa ili mai fo ile atua manuia lava loto kaimi lava nga masau whae maritama umau whale mai tono o le potu whasal lau nei ke iawa quote mai le maule le whai mai ia tāwita le salamo e fulu mare iwa fai upu e sulman whawha mai ia maa lie fo ia te oi upu a lo ngutu ma mawhauwhaunga o lo loto pe ona tā ua fo ia e whailoa mai e le atua e whailoa mai le sisili ese o le atua e ala I ngā luenga o na au ngai whai mai e ianime tā le whai upu mua ngai mata mai le sumare whai mai watala mai le langi le mamalu o le atua whaalia fo I le vani monimo ngā luenga a ona au whai mai o lo o tau watu le upu e le tasi aso o lo o whaai loa fo I le poto e le tasi au I le tasi po e whai loa mai ngārane sisiri ese ma le mata utia o le atua ia te oe mau ia e ala I fofoanga o ngā luenga mamana a awa lo tātou atua ia marimelo na lua e whai loa mai lea e ala I lana upu le ala e sauni e te whaalongolongo ma whaasoa ina I le nei auli whai loa mai ai le mata utia o le nei atua o lo o tātou vivi I ai le tai au ma le tai au o lo e ala usu iai ma e fia te nofo lona mamalu whai loa mai lea e ala I lana whionga pa ia ai o le avanoa nei o le atu ina atu lo I lana au auna ia awa le tātou mata upu I le nei auli whamanuia le atua I lau whaalongolongo mai ia anga leifo I le atua I le whaasoa ina o lana whionga pa ia. Praise the Lord. Ia ia le atua le nei tu lao le nei aso le o mona whairoa I le porkalame ia o le Faugagana o le Malo Isaraelu ia te oe ia I le nei fiafi ia ia ai le atua ia e momoli foi le nganga whaafitai le atua ia ona o tātou toi whairoa I lo monu ia I le alofa whaasosoa mai o le tātou tapa au siri le langi ia whamalo fo ia te oe ne soifua maua malo langi mama ia malo fo I le on sai malo whaatotoa ia malo fo I le whaapale malo fo I folau langi mai pa ia mare malo se o tātou atunu mata mai lava I le au whainga ruenga pa ia le atua ia o nei mātua o tamam tina mātua ia o se o tātou atunu o Samoa ia le loa ia se ia pa ia alo ma whanau
le o ma fata lo fortina ma fo fatu ia te oi ia ai mamori le nganga whaafitai le tua pe no whaiatu whaafitai fo ia te oi ia vi ia le ali ma lo lava ia le whaita talo isi o tato atu nuu ia ele ngata i Samoa sifom Samoa sai ia me se fo so Samoa i tu e fio nei ke lope ia ma mea o lo whapenao na atu nuu o lo whapenao na o tu ia i le malo se o tato wala leo o le Global Kingdom TV channel ia vi ia le li whaafitai fo i le tu e na lofa ma no nanga lei ia i le sunga ia Pastor Mike ma Sarah ma le nofo alo ma le kalesia ia vi ia le tua ai whape na fo ia au na lava le tua i na tau whape na ona mo mai tatu ala leo ia mar porkalame le nei tula me se fo i o se tula o mua ia e te mai moa ma e mata ma ia i ofo alofa mwhaataro whaatu porkalame ma lo lava ngā rurue ma lo on sa i nei tau sanga le whaingofia ngā rue ngā le tua tato o mai fo i masina no sfuma tasi ia vi ia le tua ele ngata i au na le tua ia me se fo i o mamado o matua le ngalo lava se nganga whaafitai atu ma se whaamalo ia te oe tato tere i oi le upo le tua ia i le nei fo ia fiafi whaafitai tere lava ia te oe ro lava papale ma lora ngā rurue i ngā ruenga ia o whapenao na wheanga iai ia a wāri tau singa o a inga ia me se fo i o e ka le sia ia vi ia le li sa lora ma singa ngei o reu a mata o na whaanga soro le whai unga o mea umalava ia o onga nei whanau ia me se fo i o niso i nā tau mātutua sa avea nā tau courses ma mea whapena ia ne ngata fo i reo ia o aung tuspa ia mata mai lava le whai unga o nā masina o ki topa ia se i o mai na matanga o masina o Novema ia mwha solo tua nei masina ia vi ia ne tua to e momoli atu le ngang whaafitai ma le ngang wha Malo. Congratulations to all the graduates of this year 2024 ia vi ia le li ia pe o Samoa ia o Australia ia o New Zealand nei ia o Hawaii foi ma America manisio i nā tau ia ranga o nā tau ngā e whai ngā i le o ngā tono tau sanga nā tau wha unga ai a pe o tātou nei tuar ke lope vi ia ne tua ia whaafitai fo i le li ia o mai a ne nawa ia ne weekend tu ana i atu ia sa ngawhai le tu o le aonga ia mana malama kape Bible College i Papa toi ia mare whaunga vi ia le tua toi watu wha malo i lau whau tau sanga mua tau sanga lua mare tau sanga wha ia mese foi o sunga ia Kalavaria whapa ia tuinga mala ia na whau uai le na fomai Doctor of Divinity ia o le sunga i pule aonga whai aonga sunga i whawhengainga ia mese foi ia o le founder o le tato e kalesia o le Kingdom First Ministry ia vi ia le tua whaafitai fo'i nei whaile tua nei tamā nei whanau nei au na le tua mai kalesia o a inga o e sa lango ia le whaunga ma mea umalava e meisio nei tausanga ia a wale tau tulinga ia a ina tau e au tau wina ia le vai aso fou ia le whaunga fo'i ia le matua onga le KLC for King's Leadership College ia o 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑 ma le CQA in Meta or Transformation Academy ia vi ia ina tua next weekend is our graduation down in Napier Hawke's Bay ia vi ia le li nofo ana po mo mafau mo mata i whaunga me whapena whawhetai i le tua pengo whaktutina whawhetai le loto i le tua tele ni tamā ni tina ni atali'i ni afafine o whapena ona tau whetuli so se ang tuspa ia lava o le malo le atua i le whailonga se lotu po se onga po se mea te lata iai o le mea mwhaio na e ngai ai e te a ongai ia anu e a ongai an me whawhetai lotu i le atua o to tele ngai vai tau o asola tasi se alang tuspa ia le Assembly of God ngau le a onga lava i tutuira kai mingei bo umanga o mako e su e le aonga a le usau le aonga e su e tatou so a whaina e te whia aonga fo ia nau whaasirisina atu tau sanga fau ia February na matanga ia toi e o mai tatou ang tuspa ia nei tuar ke lope a le vaisi ang tuspa ia te aonga ia no winga o tarifa ia tu ua sau le aonga e su e oe nonga winga a tatou tara noi le aonga ka whailonga le o aonga
A o le a onga le upo le tua. Wa sau le upo le tua su e kako. Peo tana tina ni. E nge fiafi. Ma fa fitai le loto i le tua. Sa moa man sila mai moa mai. E le maka ukia o le sawa o le alofa o le tua. Le alofa o le tua. Wa kako vava ai le alua le lalolangi ni mene i. A kako turn funa le lalolangi. Wa kako rofu le sawa le lalolangi. Ai a kako turn mai le upo le tua ma le tua le. Kako roa le sawa ma mao le upo le tua. Se mea lava. Sawa le upo le tua. Le awa wako le upo le tua. Mauru kongo lau kirifongi. Mauru kongo lau iPad. Lau laptop, o lau computer, o lau kaavale. O fea lava. Kongo lau whatwhingaruenga. O kongo le pasi. Kongo lau potu. O lalo le la au. O le marketi. O fea lava. Ke maua e o kongo le valele. E longa flight mode. Lunga lofe mai lo ia. Koe ki hangi lau kirifongi ma lau computer. Ke maua i le upo le tua. E sawa aku la le upo le tua. Ngai lo se isi lava me. Aisa o ngau le lofa ngau le tua mo mron tangata. Lofa le tua ia te oi. Lofa le tua ia te au. Langa whai metara tu spa ia. O whanaua manu se tulo. E whawhanga i funga o la au. O whanaua tangata. E whawhanga i upu matala. A whanaua le tua. E whawhanga i le upu ma le tala le tua. Ia nā tātou sauni foi whaitau tātou tusi. Ia se ngang whaafitai ngai le tua. Mo moli le ngang whaafitai le ngang whaamalo i le tua. Ona wā lofa mai le tua ia te oe mao mai tātou umalawa. O le taimi o le taulanga o vi inga. A me se foi o a o ngā sā ia whailato la ngā tongi me wapena. A o le upua le tua. Le whai mai ia le tusi le tātou whaitau o le nua no whai ngā tupu mtau poe valu. Ana fai mo sutasi fai mai lona urutala o aina fai e Solomona ma lona to fia o si o fasenga o fai tauranga o vanga muri la nga tusi a fai mai o aina fai e Solomona a lela ka ko fai tau de tusi o ai penga ko e fai e Solomona i le kaimi lava lea i le Faugagana o le Malo Isaraelu. Awa ai ako e kuku waku i kua. O ai inga whai i kaime o 𝚟𝚑𝚘𝚎. Ma ai inga whai ma whoa i mai e le kupu leo hiramo, le kupu o saitomu. Awa ai a kako ka whafo i ai kua pe rewind i kua. O ngaru wenga lea le tua whai mai tu salamu. Nga whai tau atur tina. Ngaru wenga ma mana le siri ese. Ngaru wenga ma mana le tua. Em whaingo kanga tau whaau kuma, whaau se whaau o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo ka kou tangata sa moa. Whai loa mai i o le tupo 𝚟𝚑𝚘𝚎 ma le tupo Solomona. O tangata nga ko fia e le tua ma wala uina i le tua i le ngaru wenga le tua. Nga makua i le lei le whaakingonga o le wala awina. Le lei whaakingonga o le wala awina. Ele i to fia matupu nga whao ngale o le pule whaare tangata. Ele i ko fia whai mataitai nga whao ngala i o le pule malosi whaare tangata. Ai nga whao ngā e tupu o Isaraelu. O taitai o Isaraelu o le nuo le atua. Le pule a le atua. Le pule ao a le atua. Pea ngau whai aku mo le mausa o atuai. Ia makongi masangi ngau Isaraelu. Le fu ka penga ka ko malanga i le tausanga fo Isaraelu o globo ia mana malanga tatu wa o. Ako ye o Isaraelu ma fi haru la Isaraelu nga ka ngole mai kaula tala le anga ka ko por ko la mer fo ngana o Malo Isaraelu. Ora me nga pisa mai la o li i Malo Isaraelu. Me mo le tua. Lua o le upu le tua la vale kolu. Bo fa ma o ngia makongi e o so Isaraelu. O le kua Isaraelu lo kua ke mingi. O le kua Isaraelu o le upu. Fai mai la tangata i whasioka ngaka o le lea lofa i whawhinge maka maiki o kaka maku kua mare a. Ai nangai poko ke le fo i tangata e wha upu mwha makala i ngā mea e wa ai le negative side of things. Paro le kua Isaraelu le kua i wako e fo Isaraelu i le keimirengei i le upu a le atua.
upua le tua me foi dia elinga manguia tangata ngu ese pe a langa de kala ngoa yar ku se salamo ma fa maungia ma yar ku se salamo ku se ar kenese i fa manguia ngale tua God himself na declare de tua fa manguia ngade i de tangata o Isaraelu marka ngaka ngu ese pe a lofa ya apera am pe a kau apera amo re vai ke mine o ka mau au fa ko marka mau ngu e kele umalava e a maka mi ko kongo Isaraelu minga na ro tala le fai tau fai atu o tangata na cha ia le nu ole tua le ka ko wo fai kau kus pa ia ia ka ko aku ka isin ka ko mana anga fo ina le mere tau fa matala atu o ka ngaka io cha io le nu kupur me piko i lunga nga saua le tupu ngai loa le tupu ia le atua e uinga e iai sikala anga o tupu ma a inga ma me fa pe ngai le amakanga mai o leo langa a fa pe nga so stangata so i fua e ka so i fua e le singa fa ngau mai ro se tulo so i fua fa ngau mai ka ko le leiro amu ia o e pe ngai fa ngau mai ro e le lei mai so you are Mr. and Mrs. Perfect. Ka umale la langi nei langa def mo mau for kuspa ia. Nga kako mangavor kinga manea sala kako fanga ngau mai manea sala. E nga sala tanga tau wala mo wale o de vi inga o le tua. Aro winga lo tala. O kere manga o kere ke fa i lo aku i lunga le pa ia mane mamalo sira mai boa mane fa fonga asa moa so se kur ke lope. I ku vai o tangata. Nanga o le ku vai ai ku vai o tangata. Ai de tu ma losi ma positive side of people or the piko ngai fa ngai le tua e fa ngai le tua inga na lo tala inga wa ku la i mai tupu ia na fa ngai le tua isa langa ngai lo e solo mona fa mo lalo i lumo le tua pe nga fa ia ko isimta upunga isimta upunga i luma nga o fire man maru le fa maungia mai EP58 na fa mo fire man maru fa mai fitu tau sanga nga fire man maru ai pe a mar sfun mal tolu tau sanga nga fa ai de fale o tupo sormona fale o tupo sormona man ko nga fa mo man maru fa kwa fa ide o fale o tupo nga fa ya kulisia so ai o menga o le o folo ya ka sa mo fa fitai sa mo ko pulong fa fitai atu i pa ia mare malo si ka ko aku e le ku o i lano le au nanga e le ku o i lano le kau kua le ola tau tua so i fu tau tua ai o ka ko kua o ma vai aku ngai kua o ngai matua ver fa mo i nga ruenga de tua fai le maru fai le fale o nga ruenga ngof o di tangata o le tua ia le ai fa pengan mena na fa chaura jinar fa mo o le lua no fa nga tu fa po valu am cha po valu fa mo wa mavai chau sanga e lua fulu na fa ye Solomona le fale o le ali i malona lava fale ti ko fa chau fa mo wa mavai chau sanga e lua fulu na fa ye Solomona le fale o le ali i malona lava fale. Wa mavai tau sanga i lua se fulu. Tala tu spa ia na galera u kako ore upo ale atua. Mavai tau sanga i lua se fulu na fai e Solomona le fale o le li ima lona lava fale. Fai mai fitu tau sanga nga fai e le fale o le atua. Fitu tau sanga o fai fale o le atua. Ia te minge u fai konkalake fale o le atua i maru i Samoa mai ngei fo. Ia ngai masin nga uma. Singa uma fa tai le ri bo ese fo ngi pe mo fa ku sao le ro me uma fitu tau sanga o fa ato toanga o me uma o ngu mela le tua nga fa ia le fale o le tua ia ma fa ku a fairo ma le fale o Solomona sful ko ko sa ko kiki atapo ko kasi ka usanga o fa ru ina na i o tau sanga o ka fa le fale o tua ale o fitu tau sanga ma fai e le fale o le atua. O le mene te fia pe ngo fai atu o le tangata, o le taitai, o le vala a wina,
o le tangata na wala au ia ile tua matofia ile tua o le tangata ngalui o le Faugagana na Malo Isaraelu tu au atu ia te oe pe mo faiaku ngaru lue mai le amatanga a le usau ngi kawi o man kawi ngisi ngaru nga fa ftai fo o i wa ngalo fa kai sunga faia o fa fitai sunga faia onga sunga pulea onga so se pulea onga so se faia onga ke o fa pe wo ngalo mai ta ma ko dei tor pu rom fa fitai atu anga le au ngoa lava sunga pulea onga faia onga ma o fisa wa onga mai la to e so soani le onga be o malava si la fia le tua oe malau ngaru wenga nga fai mai le tala ele aise me pa ufua le aise ngaru wenga pa ufua ta wadi suwafo le tua so se vala a wina lava adea fa iloa mai le nga fai e ngu le fale o le tua ia le tua mo Isaraelu ia le tua mo oe o fai se malu o fai se hor ngi kausanga fai se fale mo ngaru wenga le li vi ia le tua nga le ke o la va tatu fai tau ia ma le fale lo no fo tu fai e ka ngaka fa mo le tua vi ia le li na ta ngata fa mo le tua fa mo le tupo sol mona le tua fa mo e ka o ko inga o le nu u le tua ia fa fenga le follow mai le nu follow mai nai tama mai kinga o mai mai fa ngau lango faalinga lango le manatu le tupu fe o mai wala var kaimi ar fale ie wala var kaimi ar fale nga fisi ka solo ka ko fai se fale ma tu fale le nga mo e miche lo tama fale le nga fu lo tama nga kala ngo ai lo tama ma le tua mai da ka ko fai se fale aisa langa ko umaka manga mea le tua e ko pidi yoka fo i mea ne tua kai mi ona ngai oi ruma kai mi ona alu i ruma ne o manga fai o me le fai mo singa fale ngo foi rau fio ngar ko puma nga fai maria le se fale mo le kako ko le ai fai mo fale o le tua ma ngai ya o nga mo ka ko Faugagana o le Malo Isaraelu tangata Isaraelu fa mo le tope mo foi atu kangaka sa mo ngai ese le fa mo le tu me ka ko fa mo le tu fa mo foi ka ko le tu o au me umalava ka ko me umalava fai awa onga mo tatou sa mo sira mai mo fa fonga mai ka ko fa mo pele tu mo pele tu ai ka ngona fa mo le tu fa ya mai le tu me umana me take care mai le tu me umana pe si lo war sa wa le fa me fulu ko ka usanga fa ye fa ya e uma wa fo ya menga ke popole ai e uma te si lo wa si lo shua e uma por ar que le mai fea ping maria ai fa mo le tu pa mo le tu lo kaimi mo le tu amakanga le aso talo ile tu me umalava fa mo le tu ma lo kongi fa mo le tu ka ko kupe awore ave tulo nang le onga awore ave le na foi awore ave ko me ma le tu me le si la fiere sa mo mai au na le tu kupu makamali faila unga ma tulo tore tunu si la fiere lo le ya asora makai ka ua ele ko ele u e ko le uru le sua waku roa wanga le tua maritara le le ale atua suiro yei wao ma yei fa penga ele ko la ele ko ele le fa pe ngare fa mo mua ata tu ave ile tua vi ile ile ave tau china fe pe lu fa mo o aina tuina mai e hi ramo ia Solomona o toe fai Solomona mana fa no fo ai le fanaunga Isaraelu o tupu ia nga le lei fo ia 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚎 le amatanga
a le mo ko yang le lei mai I ai sa le ga ka ngo fa vave aku ele o le tangata a o le tua nga lue I le tangata mo o le kaimi wa o mai a ta vita fa ko la I le tua Solomonga e fa aro lo fa o mai le tua tangata o mai a Solomonga pa lo fa uma ai tu mai fo le tangata ko fia ele tua ma fa pe ngao na filifilia ele tua ma vala wina ele tua ile fa alinga le tua ma le feta linga le tua e ku mai fo de kanga ke lo ona le tua na ke lo ona le tua pe ngo fa ku ia yang sikala anga I ku aku a le tangata e ngalue le tua e ua I le mana o le upu le tua mana o le fa alinga le tua pape nga fo I se na ngona mo ha tina Pastor Mike ia ma oe fo e fangu mai ele nga pa ia se a faia ele tua a fa ali le tua ia omo sa I fo ia vai dar tala bengi o fa nga e o fo ma o fa nga ha pe ala mai fe au ai la manguia ma dei ma file mo ko fa nga fa manatu mai ele tua o mai nunga wala makar ngo mai ongo sa I le kaimia ne tua fai pe nga ruenga for awangi o fiu tina awangi fiu Pastor Mike awangi e fiu matua awangi ka ko fiu ko pe le tua ke le mori mau wola tau tinonga fer mea nga ai fa ngau ai ku pe ka ko lumo le tua fer mea nga ir kama femena nga yirkinga yo ngai kinga ko a anga ngi me kinga ka kalo sole avaku se fa malo mas fa ftai es ngi me kinga sole fai fonga kalo e ko kele akinga fai e ko kele akinga I ia le litina tu pe lau talo pe le tu ka ko upele tu se e feo e ka mimilo ia pe o le ironga ia sora ka ko sa moa ta milo vase e ka mimilo a or ka me vase I de lainga le tua kali mai le tua I ro ko ka ki nga mar ka ko ki nga I ka ko vai area ele I se ele I pepelo ele I ela sila mare fofo nga pocho le tu pe ngo fa e kofi le tu fa kulanga le tu fa nga lu le tu ka ngaka uma me uma fo I mai a wale vala a le tu fo I mai a wale fa linga mare upu le tu a fola ma fo fonga ma feta lai le tu nga upu e manga sisi ai fai se me le upo le tua ya luare upo le tua ma fa ka mu e kusa o le fekalainga le tua la fetau tina fe poto walu atu foi Solomona I a macho sopa ma ua manu malo wai e vai ai te koi fai kau walu atu foi Solomona I a macho sopa ma ua manu malo wai ma ua manu malo ai o soni ma ua manu malo le hanga le tua e fa mau le tua e rofa le hanga le tua pengo fa fili le tua oe se aua ke popole, aua ke masalo salo. God and God alone, o oe nga e fai mai, lera walo e fai, ke alo e fai, a oe ki sosoangi mai. Adea, raku ai ma mea uma ia, whakanga e rea tua. God allowed. E whawheranga re mga malo. Ai, o i vaenga nea. Mo mauki ngoa soro monga asia, se na ngau buari, loa soro monga fai se ngā ruenga mo le tua.
mo i loa Solomona ono sa i tinga la ngai dei whaingo fia me nga ui mai e Solomona e dei whaingo fia e me nga ui mai ai le tupu lea e dei whaingo fia ai nga wai loa e Solomona o lea tua lea nga wala au mai lea tua lea nga whairau ka maa lea tua lea nga ia whiriwhiria au pai ai Solomona kaulanga pe ngo fa ku ruru ku nga yaku fai Solomona vi inga mai ka ngaka fai Solomona ko ku Solomona i lumo ngu ko kuli ra lo me wala au le tua anga re ai lava oi anga re ai ana lese no oi pape ngamo tanga chai ola ka kalo ola ka puai ola vivi e mangu malo kiron mang malo au fa ui pe ngo fa yatu ira so ko ngai mangu malo i loi maka aisa ire i faingo fie amakanga mer kausanga langa nga yei singa wa ku dia nga wa ku ai e o mai ni fa uma o le fa uma aisa ma faia de mangu malo au kanga ongo sai e o mai i le so ko ngai nunga mai fa ilonga nunga mai kusipasi o mai kakalo ai la unga ru pole tua o waku ainga vaku ke kusi vaku fa ulanga waku apa nga kai au dalo pa nga kai au dalo aisha manu malo ka le tua le kura au fa ngana le malo Isaraelu sa mo marsida mai a ka koilo ona le tua se faia fo ile tua me sidi mo oi o sai pe ro kurivai o sai pe ro te talo o sai pe ro na pongi o sai pe ro fa tua fa moi fa nango tasi le tua langa e sau wa le tua fa mai kama pe sau mako wa ku pe de sau mako ke de suia lava de suia ku mau de suia fa ko fa mo ua fai foi ia o 𝚟𝗒𝗧𝗓𝗔𝗒 ma ai e tuu ai o loa na ia whaia i a mato. Se koe whai kau whamu. Ua whai foi ia o 𝚟𝗒𝗧𝗓𝗔𝗓 ma ai e tuu ai o loa na ia whaia i a mato. Ngā ruenga tangata o le tupu whiriwhilia o le nuu lea o Isaraelu nga wala wina e lea tua sau mea vi inga kaulanga ka kalo anga pongi ai koe ngā rue e le se anga pongi ma se ka kalo moe ma se moe kausanga o moe kausanga olea se awar whaverave o le sa iri atu se whaalinga awar whaverave le sa iri atu vai momoro ka akara usu e whaalinga le wei ke mingi ngare whaalinga e ala mai alu whai e se me mo ngare maa ira oi toro te ai se me mo ar ka ngaka ngā rue area me ku wai oloa ai mea waku pingi mang malo mai pingi mang malo fai mea ya ngai oi esa whapukure oa ele se kama i kaimire o Solomonga na ngaro winga ngaro upu Solomonga fa e peru ole file mu ole manguia mak sali mako wo yo mako kilo yai lalo le menga e alu lalo le vai ngai amaketo eli ya Solomonga le vai le ai se vai i le ngā kaimi alai ingu vai Isaraelu fiu ka ngaka e su e pofere mai le vai alai amai lalo le mongava ole ele isa le kupunga filifilia ele tua ele makamoe kupunga filifilia ele tua ngavala winga ele tua le kai o le ngu o le tua lea ele makamoe fa tai torpulo fa fikai le tua
ika yo si o mako malo sa moa. Ha fe ka yo e kalesia. Fa ka yo makanga ruenga ka yo a onga ka yo me uma. E le maka mo se tulou. Aisa a wale a tina e ina. Ole manuia. Fa penga ka ngaka o le nguu lea. Nguu lea. Pengo fa yaku. O lungo le me yai ka ki e sol fangua nga yai. Nga lor kai me o solomonga. Kai me o aure leio Isaraelu. E o mer ke mingi. Pe fai mai ala te mingi kupu le ha marea. Pai pa pa malepe pa malepe anga le ko yo waku ngei Amerika ma Europa ma Malo ngu ese waku ko fai Isaraelu. Ya, ele ko Isaraelu o mer ke mingi. Aisa lor kai me o solomonga, kai me o manguia. Kai me o fire mu, kai me o kaua, le la ka ko ku ke mi. Ne mena la ka ko so ko ai. Ale ne o ngo ir fo ngana Malo Isaraelu. O le tai le lei ma tua le lei tamati na le nei. Fa puku le o, vi ia le li, finga luenga fa puku le o, fa tai awan manguia o le ngu, awan manguia o le wa inga me umanava. Fa mai tara tu spaia o ngor ka ko kai mi. Se ma ngai fa puku o na longi. Aore o e paranga. Aleluia. Aore ma ngai fa puto le o le langi. O le langi le ke le va ai maka o tino. Aore o le upo le tua. O amaka mau ai ngai tangata. Fa mai da ia la kwale o le lalo langi pala. La kwale o le lalo langi ngaka langan kalanga ale poskolo pekeru o le fua e pala. O le upu le tua. O le fua e le pala. Ke o ile ola e wha wawau. Whai kaurisi whai uwa mole. Ke koe whapeli mokolo. Ua whaia foi e ia o pete o rana I lunga. Ma pete o rana I lalo. O aino fo olo ua iai pa. Ma pui pui ma wha mau wha lava. Whakapenga, whai a ai lunga, whai a ai lalo, o ai ngofo olo ma mea umalava whakapenga, ai se a, whai tauris whai upu. Paalata foi ma ai uma saia Solomona e tu wai oloa, ma ai uma o Kariota, ma ai mo e solfanua, ma mea uma na fina ngalo I Solomona e whai I Jerusalema, ma lepa nona manu uma ua pule ai o ia. Ma tau tia tangata ai se a, e le o le tangata. Sa moa marsira mai moa mai whanua ngana o le malo le o le atua o le Malo Isaraelu. E makau kia le tangata I nonga kaimi, ma le kaimi o le tangata e le o le tangata. E le o oe e le o au o le atua. O le atua. Whaka penga umar kaimi o soromonga. Kaimi o le poko, le aka mai o le whaukauka, o le oloa, o le mamalu, mea uma langa o le atua. E anga o le tua lenga whekalai. Le tua lenga kalangoa ma solomonga. Le tua lenga fuai mai. Aisea, pea kako roa o I le tua. Kako kalangoa I le tua. So ka I le tua. Wha moe ma whalangolango I le tua. Se I kangola le tua e wha manguia oe. Wha manguia au. Se I kangola le tua e kari mai oe kari mai au. Se I kangola le tua e wha kele oe wha kele au. Wha umi au maia. Wha marolosi au whao. Wha kele lau whare ie. Kango se I kangola le tua e wha lo kako. Kako wha aila ie iai. E o yake oe e o yake au e ke ofo de kaimia le tua. Ke ofo le kalia le atua, e ke ofo I mea mamana e whaia e le atua. Area, whakapenga lunga, whakapenga lalo, whakapenga aingofo olo, whakapenga ki e sorfangua mwhalaka, whakapenga mea uma. Maupenga ko yengisi au kala se kele, ke kamo e wha makala koe le keimi o Solomonga. Aisea, e le o Solomona. Samoa, marasira mai mo, e le o Solomona. It's him. O ia. A whai fo I la o oe mahau.
ka ko ke loa kausi le upo le atua ma fai mea umai kusa finga ngalo le atua e se siri ak foi o lo kaimi i le kaimi o solo mo fai kausi fai upo mo o tangata uma na tutoe o sahiti masa amori masa perise masa hivi masa yepuse eleni Isaraelu ila to ia se fa ngona mi wala to fa nau na tutoe le nu ina ua mabai ila to o e na le fa umatia fa nau nga Isaraelu na pule Solomona ia te ila to ia faitaulanga mona ia te ila to itaulanga o lava i ona po nei o tama le ele o tama le folfolanga o tama o le nuu leo Isaraelu o ka maike pule o ka maiki make ngike i le pule o tama le nuu lea o atali ma fafine o le nuu lea i le vai kaimi lea o ka ngaka o le pule ai le se pule nga pule ai Isaraelu nanga o se kala i kua mai o Solomonga nga fa nga se lo le pule ka close the door ko ave le pule ale langi ko ave le pule ale atua fa kwa ko au mai ale pule ale atua inga wa fio mai wa di kingo kangaka le atua nga sau lo ma Yesu ma le pule ko ku mai le pule o dei lo e kangaka le pule a dea kangaka umai a de kangaka o ngu dea o kangaka e pule i kangaka o ngu dea kangaka io kangaka ngu ese 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 sa ora ko ia malak fa ngau ele i fa o ia Isaraelu i le pule ngau mai ma mai ele tua ngau mai manako ngau mai na ele i fa o i sia sa ro solo monga ko fa au de pule lea fa au de pule lea fai do ia mau aunga Isaraelu e o fai mai me umalava fai fe au fai me umalava e sa ngia i kaulanga nga mai ada usi kaulanga fai kaulanga osi kaulanga fai kaulanga kamai kamo e ha isolo ngai kama mangai kenge kanga kaungu ese kanga kalpolonga kanga kaungu o Isaraelu kanga kalpule kanga kare sa rokonga ko mai se kala fa vave mai se kala ia ka ko o e mau nanga ro winga nga ro faunga ngana le Malo Isaraelu ka ko ke lo au mai le Malo le ko mai le Malo fa le nganga Isaraelu fa le nganga a fai wa ya ka ko le Isaraelu fa le nganga o Yesu lava nga sau mare pule ka ko ke le ko ngofo polonga ai pe o la le apostolo le kalesia kala tia vale ai o ai ko fa senga o ko fo i le amor polonga ko fo i le amor polonga er ese lor ka mo ngu u le kai mi le in fact aka ko ku le loko wa o ngar ku spa ia e o mai ya i le kai mi ngei le fa mongiang ngar ngu u le a faila ele ska ngaka Isaraelu e ka uor ka ngaka ngu ese a fai ele ska ngaka Isaraelu fa le nganga le kai mi o ka ko e ka uor ka ngaka ngu polonga ka ko ngu ese e ke le alu ngu mongi ole Yerusalem fo ole langi mane la langi fo fa pe on karamo ma ye yoang ku se fali se ve ka usi fa yo po so me o uale fai Solomona i ole fa nanga Isaraelu mapolonga e fai ele nanga luenga a o tanga tatau ila tou mali i ave au mali e pule i ana kariota mana au ti e sol fanua elenka ka polong mau ka kau or polonga ia e fa me le ai so ko fa kasi mare ainga or polonga ia ore au nga ore amo al polonga ore faia a ore ngu le Isaraelu ile kana kuspa ia America ke ia o ka ngaka o le kaua ka ngaka ave au
kangaka ki so fangua kangaka kau de kaua fa pe ngare kura awa ko Faugagana o le Malo Isaraelu o ka kou ren kangaka o ngof poronga pe a fai ka kou ke kalia sa o konga a Yesu ke riso na kou sa o loko mai ai tatou kai minar fengen kuaya Isaraelu o le kala ngoi de kau de kingo a o kau de kingo fa ko ai nga kaimi e o mai ar kaimi ngai ala ko langa e aru ke kala ngoi sa Isaraelu kurowa e ana ko lak fangar fili because of fasingonga re ku e a fai ko kele au mon mako ku you better I better kill you or you come and kill us finga kain fa makala sa mor ko nga mena nang kala ngom ka kur fasuka ngaka ai ka fa makala la kiki kur va ngare ore kawa ma Isaraelu ia ma kungura ko e isa kungu ere kar kongu ire tua a ma ko impe ngo fa kur e fa ma ngia ngai isi tama fa na ure Isaraelu mangisi nga ngofo Isaraelu a pe ngo fa kur kero kai mau kio ai kasya kar kongu Isaraelu ngore ku kaka Isaraelu ai kar kongu de tua aranga ko o mafanga ya e ka fanga ida ko firi e o mai ka ufare anga mai de ngore tua ako mai na le perspective ka ko kirisiamo o ka ko Isaraelu fare anga ka ke kau foi fare anga ere ka ko ni poronga ka ko ko poronga i fa ya kule me poronga yo au ka ko ka kau ta tu tau fare anga ke le se kai mi se awa onga ke le ka ke ofinga luenga ka ke o ya ai au ngi fai ka ko mo polonga ka ko pule sole nga isi pule ai ka ko ka kau ai kau lai me sao mai a mio sao nang ofinga luenga fa we factory ai kau la ke fia kau voilele ai ka milo mai la pure maua we iri fa maungia ka ko kaua ere fa maungia ai fai takura le ire fainga na fai o el pule ai le ma se mea le ma sa un se mo o el pule en mo for pule fa e share kangakare e share kakare la vai kongo kaka malo fingar benga e fa shine o ele tua langa ngo fingar benga fo e fa shine o ele tua so se kai mia la ke fai tai e fa mau ngia le ia o pule e sa or mele ke fa wai aisa langa ele ai ma se me mau wai oi mea malava ka ko kau langa fa penga e lenga kan ka ko kau mari sirim fai pule manga le angam mea umar poli uli ma mea uma fa penga so le ai kau foi mar fa mau ngira kau fa mau ngi so nga kiki or fa mau ngi fa maongi na uloku fa maongi me fa reanganga fa maongi ro farfinga ruenga fa maongi ra waonga fa maongi faingo me aonga fa maongi me uma lava or ka fa reanganga armenga ka fa reanganga armene ke nga faita ka ko ine faita ka ko ai maua ka ko pi o boka ko pi o pa mo ta fa noi pepelo mo ta me fa pena ka ko kau whareanganga koe whamaongi. Faugagana o le Malo Isaraelu, sa moa matisira mai moa mai, kau a ka kou e whareanganga to e whamaoni. Whai kaurisi whai upu whamoni. Ua lii ana tōwhia le tupo Solomona e pule. E lua se lau ma le toa 5 o ila tō na pule i le nuu. Nā vai e. Tangata o le no o tangata i le pule. Tō fie Solomona i la tō i e kofia e lua se lau 5 lua se lau 5 po le lua se lau ma le 5 i le nanga o le kuspai whaloma anu nganga kua aku tangata e mai marama i ngana o
o ia kusia ngai ko inga kuspa ia fa loma pe ngo fa ko kaula e la kalaka o fa liu mo tuspa ia fa loma fa sa mo pe fa kile sila fia nga fa liu mai i le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑 la ka fa liu mai fa loma ia le usa wa i kile versions fa palangi tuspa ia le fa liu mai si fa liu mo fori fa sa mo ka fa ngo fie ia mo tupulanga timbi nei anga ma ko ma kua ia sola e mama lama le ngana le tuspa i fa loma ia o kaka o le ngu leo Isaraelu tangata i le pule ka kou pe mo whaku Isaraelu whareanganga senga ia ki o le pule ia the authority ai whaifa le pule whaifa maongi le pule whaifa maongi le pule ma whaifa le pule ongo le pule ngā mai e le atua whaitau le whaipisu tasi wha o mai le maporkalame i le nei e fiafi Wa vae Solomona le fine Farao mai le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 i le fale na ia whaia mo ia a wā ua whapea mai o ia e le nofo la ua wā i le fale o 𝚘𝚙𝚢𝚘 le tupo Isaraelu a wā pa ia le mea ua au mai iai le atola aua le li Nau i ese wa whainga o le whai upori se koe whika unga wa unu mone Wa vae Solomona le a whawhine o Farao mai le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 i le fale na ia whaia mo ia. A wā ua whapea mai o ia. E le nofo la ua wā i le fale o 𝚘𝚙𝚘 le tupo Isaraelu. A wā e pa ia le mea ua au mai iai le atola aua le ali. E a maka mai o le fale o long kamau ka vika ma le fale o Solomona. Koe ka umai ro ma le fale o le ali. A maka mai pe o whai mai ua avangi e ia kinge me i kupiko. Ai ke o koe saufa me o la ngā vanga a wā ko oruanga o Solomon ar kinge i kupiko. O vangi na, o vangi ufa ngofo i le whare ngonga whaia. E le ngofo i o le whare o ka vika. Ai ke o koe saufa mai nanga i pa ia le whare o whai mo le ali. Nga ka kiro le i vaenga ngai koru wha umar kako porkalame ne. E ngi i fiafi me mo mua le iai. O lea lawe kause Solomonga. Le wheka lainga le atua. Mai le amakanga. O le mea foi le tu uai non ka maha mo non ki ngā ai whaakasia ko malanga wa koe saula ia o le ngumera kasi o le whaamaongianga o le upo o Yesu sa le Yesu koe quote mai le mau lava ngai kasi ne ana e ona e Solomonga le kala le atua le upo le atua le whekalainga le atua koe saufo la ia mafio mai Yesu laulangi koe ona fo i Yesu kala long kama fai mena ne fa umai ka ko por kala me o le kama Isaraelu pe mo fam kala fo le kelo kai me o le nganga ngu le ku maranga ngu ku wai Isaraelu fe mai e ngofo fa kasi le runga li i mala fa ngau i le fale ai o lo nga fa ipo o mang fa ipo le kama kiki kama po le kenge o nga koso le o le wha se e i kua e ngo ngofo e whai e iare la ua a inga o nga iei fo i no nga wha manga i le kūmana nga ngu wha Isaraelu wha e Peru wha i o kai e rā so kuspa ia mga fo i ong po o nga e wha i roa mai ai ua vavai ese rea kari i po rea whawhinge mai ralo le kai ka inga mātua ai alu e whaironga a inga ai le mavai ai le sookanga e le mavai ai le sookanga o i le kumare nga ngu urenga whao ngā e le tupo Solomona ma le tupo 𝚘𝚙𝚢𝚘 o le me kau ngafa kau kupu whale leanga whai le wai eire ai o ka vikali i kokongo Yerusalema the city of David e lua la city of David ranga o vavere kako kaimi e lua city of David e kokongo i Yerusalema la lava e fi ngā wai i le kaimi ngei ara winga i whai upu lava lea ia mo tātou o lea ua kupu mai a Solomonga ma ua whaironga a inga ma le wharenga whai e rong kama ma iai manong kama ma mea umarava lea kaimi o nga kupu ai rong ta mau 𝚘𝚙𝚢𝚘 ne wale mga Solomonga e ave i ai rona to olua e ngofo ai aisea langa lewa umanga whai le whale mo ia lava ma longa kōrua e aki ngā e ronga ainga
ma le kaimi o langa ngofoa inga, ma le kaimi o le taita inga o le nu o Isaraelu, ma le kaimi o le vala uina le tua. Ke le ia o ngā o onga mō kākou, i le vāhenga rea, wa umma le kaimi o kā vika, ma le kaimi o le whare la, o le kaimi o Solomonga, ma le kaimi o le whare lea, ma le kaimi o le kaika inga Solomona, whape ngāpe aku mai a kākou, se awa onga mō kākou, whairo rea ka, whairo le to o lua rea tali i mane a whawhine, o le kaimi ua whape ngā ngaku i ngāku, oa iana ua e ati na ene na ua a ina. Ai ko kongu na vore ai leo ta vita ma le fale o le atua. Le la kongo e wha uma ko i kako porkalame. E ka uma iei ma le fale o le atua e whapa ia inga. Whapa ia inga le fale o le atua. A o le so o kanga lava a iei fo ise a kali ipa se a whawhinge whapea. Vai e sa o whaku. O le so o kanga i. O le so o kanga o le atua. Sa mo marsira mai mo mai Faugagana na Malo Isaraelu. O le so o kanga o le atua. Wa ese mai fale ava ese mai kai inga ava ese mai walua a inga ai so kanga i le fale o le atua so kanga i le mamalu o le atua e so kanga i le upu o le atua so kanga i kura fongo ma feka lenga umma le atua e so kanga i mea umma lava Faugagana o le Malo Isaraelu mo oe ma o mai tatou umma lava o le tangata vala wina le atua o le kangaka e iai le atua ia ke oe le atua, ia ke ka kou le atua, iaso umalawa, nanga o le promisi ngā le atua ngawhai. I will be with you. I will never leave you nor forsake you, but I will be with you always. Aua ke popole ngai ia oe le atua. Po wā me o ia oe ma o me ki au, ka ko wha moe moe, wha ko kua wha lango lango, ka ko kukasi, ka ko loko i le atua. E le mawhainku ua ka ko i le atua. Iova le atua. Whawhataitele lava. Ia oa onga lau a fionga lau tuspa ia. Whawhatai mo utangata sa mai moa i le neia fiafi i le porkalame a meise fo i se taimi o iluma. Whape nao na ngalue pea. Le mana o lau anganga pa ia. E whape nao na whapupula tili au a fionga. E le lava lo macho iloa, e le lava o macho upu. Whamatala tala ai le lei o lau upu. E whape nauna e anga le lei mai whamanuia. Whamanuia tu le tamale o le tinane o le tama ma le teine. Whamanuia e le ase mana onga. Whape nauna tali e lau upu ma tali e oe. E whape nauna anga le lei. Ma whamanuia i rona locho. Whamanuia i rona whalongo. Whamanuia i rona a inga. O rona to o lua. Ma siana whanau o rana pisinisi. O rana ngā ruenga o ana mana onga. O lau wha amalo longa mai wha sauru tō. Wha whitai le atua. Wha whitai le ala leo. Wa mawhai ai o na mātou fola le tara le lei. O le whi au o le malo lea e tu longo. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. Wha manuia Pastor Mike Masara manofo alo. Mai se foi o le 𝚘𝚙𝚎𝚅 manreua. Whamanuia Pastor 𝚘𝚙𝚎𝚅 manofo alo. Male 𝚘𝚙𝚎 le lofa tō noa au na uma. Mai se o mātou mātua taitai. Alofangia uso au na uma lava. Whamanuia so se Samoa. Whamanuia tama whanau Samoa ma le ralolangi o ngaru lue lau nu. Whamanuia lau nu Isaraelu. Whamanuia le nei atu nu. Manuia i mātou uma lava i lau le lei Yesu. Whamangaru se upu wa se. E iate o ele vi inga. Whaau lau whamanuianga i vaenga o tutoe o nei fiafi ma nei vai aso. Ono o Yesu le lei. Amen. Amen. Ya, lo fatere atu iate oe whamanuia tere atu le atua. Tātou toi whiro i le vai aso. Faupe atusa. Por kalame mafufuanga ma le finangalo alofo le atua. We love you so much. God bless. Shalom, shalom. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa.
Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.